Televidentenan felis anochi y bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Un placer grandi pa nos ei atrobe hunto cu bosan compartiendo un ora di entretenimiento, di informacion y di cosnan great cu ta pasa den nos comunidad. Masha hopi cos interesante, cosnan great pa nos papia di dje tin y tin biaha nos nos no ta dedica masha atencion siendo cu tin un universo di cosnan interesante pa nos haña informacion di dje. Un di nan ta e diferente organisashonnan ku nos tin ku ta traha na benefisio di un komunidat. Tin diferente área di trabou. Tin organisashonnan manera un Krus Korá, por ehèmpel, ku den e último tempunan ta su nòmber ta sona tur dia en konekshon ku e pandemia. Nos a haña servisio di nan ora ku nos a bai bakuná, etsetera. Tin nos klupnan di servisio, tin diferente tipo di organisashon, laga nos bisa, sosial. Tin un un organisashon tambe ku ta karga e nòmber di klup. E ta un klup, un organisashon ku tin un funshon ku tambe e tin un vishon, e tin un meta. I awe su presidente ta aki huntu ku nos òf di un dje segmentonan hustamente pa nos konosé un tiki mas di aserka kon e ta organisá i kiko ta e meta, kiko ta e dul i di ki manera un komunidat ta keda sirbí. Dor di un grupo di hende ku den su tempu liber ta dediká atenshon pa kompartí ku otro, pa interkambiá ku otro riba tópikonan ku ta laga un benefisio sosial atras, un benefisio komun, un benefisio ku no solamente ta hasi bon pa e komunidat pero tambe pa e pa e individuo ku ta haña e kontenido di e konosimentunan komo un hèrmènt, komo un tool ku e por usa den su bida futuro. Awe hunto ku nos señora Maureen da Costa Gomez, e ta presidente di e Club Avansá di Toastmasters ku ta ku ta karga e nòmber Arts Oratoria Advanced Toastmaster Club di Kòrsou. Nos ta bai haña un tiki mas informashon tokante di kiko henter e organisashon aki su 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 meta ta. Señora Da Costa Gomez bon nochi, bon bini, un placer grandi pa tin señora den nos estudio pa conversa riba Toastmaster cu ta sona mas facil, e nomber ta un tiki largo. Sí. Conta nos un tiki señora Maureen tocante di e e organisacion como tal, kico ta su meta? Sí. E ta un organisacion mundial, e ta un con e ta? Sí, Toastmaster International ta un organisacion mundial ku ta traha a base di boluntario. Ke men di esei ta e parti ta hopi importante di dje, anto e ta konsentrá riba komunikashon i liderazgo. Ke men di e dos trayektonan ei bo tin den Toastmaster ku bo por traha riba dje. Awor e tin klup mas ku 140 pais na mundu tin klup. Na Kòrsou nos tin mas ku 20 klup. Oh, pa chikitu ku nos ta. Pa chikitu ku nos ta, nos tin hopi klup. Den pasado nos a pèrdè algun klup, pasobra tin ora e miembronan ta sali, anto e klup ta kaba na nada. Pero nos tin tur eseinan, anto nos tin e lokual ku ami ta presidente di dje awor ku ta Advance Club, nos tin esei ta unu ta tin te ainda pa 17 aña largu ta eso ta tin. Anto awor aki nan a lanta un Advance Club mas. Ki ke men Advance Club? E ta un kategoria? E ta un. Sí. Pa mi por splika e Advance Club, mi tin ku splika un Home Club. Por ehèmpel, un trayekto di un persona ku a bira un Toastmaster, el a drenta den un club. Esei ta bira su home club. Den e clubnan ei, eseinan tin mas tantu, hopi tin hopi na Kòrsou manera mi a bisa kaba. Anto ora un persona bira miembro di e club ei, e ta drenta, e ta haña un mentor ku ta gui'é den su trayekto. Awor por ta tin ora ta e persona ku a invit'é bin un reunion ta bira su mentor, pero no nesesariamente. Por ta tambe ta un otro miembro ku tin hopi eksperensia ku ta guia e miembro ei. I no solamente riba e parti di komunikashon, riba e parti di liderazgo tambe. Pasobra ta kurashá e miembronan fuera bo ta traha riba e parti di diskurso, tarea ku tur eseinan den reunion, bo por traha riba e parti di drenta komo un persona ku ta yuda den direktiva tambe. So kada klup tin su direktiva. Anto e aña di Toastmaster ta kore di yüli pa yüni. Anto e diferensia entre e Advance ku e gewoon Home Club, den nos klup nos ta hasi nos reunionnan tur na ingles. E meta ta pa e miembronan por haña e reto. I pa nan train nan ingles. Hopi hende sa, he he, no yu ingles ku ami ta gusta otro. Pero esei ta duna bo e kurashi tin ora, pasobra tin ora nos komo hende grandi tin ora mucha ta tribi mas li hende grandi ta keda wanta. Anto bo ta mira ku bo tin mag di hasi fout. So normalmente hende tin miedu di hasi fout. Pero den un Toastmaster Club e ambiente mester ta asina ku e miembro ta sintié na kas i e sa ku ta okey pa e hasi fout. Pasobra tin un evaluadó pa wak tur kos i pa duna konseho. Seka nos na e Advance Club e diferensia ta e parti ei ku nos ta hasié na ingles, anto tin tambe ku nos ta train pa bira trainer. Di mes nos ta duna training tambe. Anto m'a menshoná awor e ku e direktivanan, e klupnan tin nan direktiva, tur aña tin training, anto bo ta haña diferente hende ku a pasa den e training ta bai duna e training na direktiva. Pasobra Toastmaster International tin tur eseinan diseñá. Pasobra e training di direktiva tambe bo ta hañ'é kla, anto abo komo Fasilitadó tin ku present'é na e direktiva ka drenta nobo pa nan bai hasi nan trabou. Pasobra manera por ehèmpel a skohe direktiva nobo den yüni ta tin un training pa direktivanan kaba. Anto awor aki nan ta bai tin un parti pa e hendenan ku no por a bai pa nan pa nos por sigurá ku tur hende den direktiva a ser di train. Anto nan ta kana nan trayekto. Anto fuera di esei tambe nos tin Un sekshon ku nos ta bisa Knowledge Updater, bo ta kohe kosnan, informashonnan di Toastmaster hopi bia, e miembronan ta skohe algu ku por ta hopi hende sa kaba, pero bo ta bay duna e mesun kos ei atrobe por ta den un otro un forma, anto e ta bira manera un refreskamentu pa e mente, ah si, mi ta kòrda e kos ei. E men kosnan hopi importante pa bo keda kòrda, miembronan ta trese dilanti i nan ta haña un evaluadó. Tambe den esei pa duna su sugerencianan. Ok. O si mi ta comprende bon, un persona pa drenta, mester drenta den un home club prome. Anto un exigencia, unico exigencia cu tin pa bo drenta den un home club, bo mester tin diesocho aña of mas. Ok. Bo ta drenta y bo mester tin hopi gana di siña. Y bo mester tin hopi gana Tambe ku ora un hende konsehá bo kos, bai traha kuné. Pasobra bo por haña hopi rekomendashon, pero si bo no usa nan. Korekto. E ta e ta algu ku un hende ta apliká pa bira miembro òf e mester keda invitá? No. Un hende por bisa e ke bira miembro di e klup, lokual ku hopi be ta hasi si un hende por yega na un klup anto e ta bisa e ta bira miembro. Pero ta rekomendabel, hopi bia un hende bisa bo sa. Por ehempel, un hende di e club ta bis'é, Bin tres reunion. Pasobra por ta ora pa bin un reunion e ta asina dushi, bo ta bisa bo ta bira miembro. Poisé bo ta bira, ba bira miembro, bo bisa, ai no, te esun biaha so e reunion ta dushi anto. Pero ora bo bini dos of tres be, bo ta sigur ku ta e club ei bo ke. I henter siman tin clubnan ku ta reuní. Entonces, so tin asina tantu club ku semper den. Den siman tin club ta reuni. Tin club ta reuni te hasta djasabra, tin awor aki un club cu ta reuni djadumingu. Pasobra nan a acomoda na e posibilidad dje personanan cu kier a bira miembro, anto el a bira por ta facil pa un hende, e ta bira miembro, pero e tin cu bay reunion e ora djadumingu. Ya. Awor tin algun organisacion mama cu ta reuni tur e clubnan of no? Locual cu nos tin aki nan, nos tin e cantidad di clubnan ey, anto nan ta parti den area. Anto bo ta haya cinco area, den cada area por ehempel nos ta tin area cu cuater club, anto tin area cu cinco club. Pasobra nan ta parti nan. Un área no mester bira muchu grandi. Ora e haña diferente hinka diferente club huntu, despues nan ta saka club fen den diferente área, hinka nan huntu den un área pa bo tene den balansa. Asina, anto fuera di esei, bo tin esei den nivel di área. Bo tin tambe e nivel di divishon ku e sinku áreanan ta kai boi dje. Awor e divishon ei ta un divishon tin na Kòrsou ta division A ku nos ta kai bou dje, anto e C ta kai bou di distrito. E ta kai bou e distrito ku tin e diferente divisionnan di rònt den Karibe Hopi isla den Caribe kinan ku ta kai bou di Distrito 81 ku nos ta pertenesé na dje. Ya, ok, ok. Ok, e e kas principal unda ta? E tin un presidente internacional of tin? Si, bo tin international president awor aki mi por kai riba e kaminda e organisashon mes su. Su sede ta, su sede ta, si. Pero bo tin un presidente internacional si, anto bo tin bo officers, bo tin bo directorsnan ke mende henter e grupo ku ta forma e e laga bisa e directiva di Toastmaster International. Por ehempel awor aki den augustus aki ta bai tin un convention. Esei ta bai sosode virtual dor di tur e problemanan awor aki esei ta sosodiendo virtual. Pero semper na augustus tin e convention grandi cu masha hopi riba mil hende ta bay e convention ei. Ya. Awor, e ta interesante pa nos toca e punto aki pasobra atrobe nos a bisa den masha hopi programa cu covid a trece hunto cune algun cos positivo tambe. Un di nan ta e uso mas frecuente y den mas volumen di e recursonan virtual. Awo e no ta kita un tiki saus tambe di e rason di existencia pasobra, por ehempel, no ta bai solamente p'e biahamentu, pero en berdad no tin duda cu no ta mesun cos di bo bisa ami, por ehempel, mi experiencia den pasado den Lions Club of loke sea, bo tin un reunion importante pasobra bo tin bo logronan di raporta, bo tin bo bo peticionnan cu bo ke, inter tur loke ta sosode. Pero e no ta kita ku tabata masha dushi bai otro un kaminda, bai topa e hendenan, konosé hende nobo, interkambiá, ta tin aktividat sosial. Awor ku tur kos ta sosodé virtual, no tin e tendensia ku ami tin e fe ku Covid algun dia ta bai disparsé. El a bin pa keda, pero tiki tiki e ta bai keda einan manera otro malesanan, pero pero mi ta kere ku nos lo bolbe kuminsá atrobe ku e kontakto sosial. Kisa menos, pero e ta bini bek, sigun mi, mi ta spera, ku poder di Dios. Awo, nos no tin e opshon, por ehèmpel, ku despues ku nos pasa e tempestat aki, e asunto virtual ta bai keda? Mi ta kere ku le por bai keda. Dikon? Por ehèmpel, ántes manera meneer ta bisa nos ta prepará, nos tabata bai ku un grupo masha grandi fe Kòrsou, nos ta bai e convention, sinkuenta, sesenta hende, nos tabata pasa masha masha dushi mes. Ami a konosé un mourin di Australia na un convention. El a e señor a haña kos masha prèt mes ku nos a bin topa na convention. Anto tin hende bo ta keda ke kontakto ku nan. E siguiente ai bo bai atrobe bo ta top'é, bo santa bole kòmbersá ku otro. Bo ta sinti falta di esei. Pero no solamente pa convention, pa reunionnan tambe. Sí, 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 Mi sí. tin hopi miembro ora nos a kuminsá bai virtual, ku ora bo un ta un kos ku nos ta tin ta usa. Hopi hende haña nervio. No, mi por ke kon ai kuen di Zoom ku kiko bo tin ku subi. Ata woman E ta subi mi bèrdat. sa kiko, ki mi tin ku hasi? Anto Nos a kuminsá drenta tiki tiki den dje ta tin miembro ka disparsé, ku keda sin mira, sin asistí na reunion pasobra nan no por ke kos ei. Anto kiko nos ta ta hasi? Nos ta un ta kurashá otro. Bo sa kiko? Ami ta bai tèst, mi ta bai manda un request invitá bo, nos dos ta sinta riba Zoom. Anto asina e diferente hende a bin drenta den Zoom, familiarisá nan mes ku despues di dia ku bo mira nan bo bisa imposibel ku nan no tabata ègt por pasobra nan bisa bo no luna ta bai dos luna mi bisa ki dia bo ta kuminsá hasi e kos nan ban wak ki nos por hasi ora ku e persona por ta ta sintá den reunion e ta bin ku un punto nos a kaba nos a bisa semper si laga nos kaba ku e reunion tur diskurso tur tarea nos ta Sera reunion, esun ku por keda diesinku minüt nos ta keda un ratu. Un ta siña otro, un ta puntra e banda, Ey, ki mi tin ku hasi pa mi pone background? E otronan ta bis'é, Bai tal kaminda, bai tal kaminda, skohe kiko. Anto asina hopi hende a bin siña. Ku awor aki ku bo mira hopi dje hende na e kon nan ta traha ku Zoom ta inkreibel. E ta bèrdat, e ta bèrdat. Pasobra mi mes konosé hende, por ehèmpel mi tin un amigu ku e no tabata, ya, e tin su edat i e pero e gusta computer, e gusta. Korekto. Anto kada bia ku mi ta ta bis'el, no, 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 mi ta mand'é un kos pa bo, no, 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 pone riba CD pa mi, riba DVD pa mi, no bin ke konan di di internet pasobra mi no ta, awor kada bia ku mi ta mi no ta, mi, bon kada bia no, ma e poko dia pasá e di e por atendé awor ke mi ta riba Zoom. Anto si e ta. E ta, e ta, e tin, e tin su, e tin su kos kuné. Sí. Pero, ya, modernismo a kambia hopi kos. Bo tin ku bai kuné. Sí, sí, sí. I a bòltu hopi kos tambe, hopi, hopi industria ku a disparsé dor di modernismo, imprenta, kuantu imprenta no a sera rònt mundu pasobra ya niun hende no ta manda traha nada mas. Tur hende ta hasi tur kos sea virtual of e mesun computer bo ta hacié na cas. Correcto. Pero biniendo bek riba e punto di, di, di Toastmasters y, y, y biniendo bek na Kòrsou, nos tin mas o menos, ora ku nos a papia, mi no ke pone señora Maureen den compromiso di cifras, pero tin un idea mas o menos di cuantu hende total nos tin na Kòrsou, nos a papia di kuantu, 20 club, pero mas o menos kuantu ta. No, no, no. Mi tin un idea. I mi purba bai bek, mi ta kòrda ku mi a yega di mira e análisis hasí tampoko. No. E ora esei mi mi tin ku keda debe meneer e pidi. No, pero ta pero e ta kisas un bon idea pa bosan tambe tin un tin un kuantu hende tin, si. Pasobra ya kuantu kuantu hende. Mi a yega di kombersá masha hopi biaha den diferente programa ku hende di Toastmasters, diferente otro organisashonnan. I mi sa ku ta organisashonnan ku tin masha hopi aña na Kòrsou. Pa nos televidentenan ku ku kisas no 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 konosé e meta, ku ta bisa, wèl, pakiko mi ta bai drenta den den un organisashon si mi ta bon bon na kas, mi ta mira mi televishon, mi ta mira mi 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 programanan, pakiko mi ta bai kansa mi kabes bai sali? Tin dos opshon, pa un hende yòn, por ehèmpel, ku kisas tin otro otro prioridatnan, i pa un hende grandi ku tambe ya kisas un penshonado ku tambe kisas ambos tin e opshon di partisipá? Sí, sí. Un manera mi a splika, diesocho aña ta úniko edat ku ta wòrdu menshoná den Toastmaster. Na e momento ku bo drenta ku si ta diesocho aña, bo a drenta mes, bo por keda te ku shen aña. Òf ami ta bisa semper, Ora Papa Dios yama bo. Pasobra e ora ei bo a disidí ku bo no ta partisipá òf bo a disidí no, Dios a disidí ku e ta bin buska bo. Pero manera por ehèmpel ora bo bai convention hopi bia bo no ta mira hende edatnan asina aki. Pero ora bo bai convention ku bo mira hendenan di ochenta i piko, nobenta aña, hendenan den ròlstul ku ta bai convention bo ta bisa e e hendenan aki sí tin stimashon mes mes pa Toastmaster. Anto un hende ku ta den trabou por ehèmpel, Toastmaster ta yuda bo ora ku bo tin ku hasi presentashon ku tipo di kos. Awor un hende por bisa bo si, pero den mi trabou mi no tin ku hasi tipo kone. Pero no ta simplemente eseinan so bo ta hasi, tin hopi kos mas. Por ehèmpel serka nos na Advance Club nos a kuminsá basta tempu ku un joke master na final di reunion. Anto tin e table topic ku tambe nan ta duna bo un. Pregunta, pero bo ta e pregunta sorpresa. Anto bo tin ku pensa dos tres sekonde, elaborá un pa dos minüt. Anto esei tambe ta un kos ku hendenan ta gusta paso e kos ei semper tin hende den un problema positivo. Paso awor e hende tin ku papia, anto segun bo ta papia bo tin ku pensa. Anto tin ora bo ta ripará e e e drat ta bai te a banda bin bèk. Pero tur kos ta válido den table topic, nan den e tópiko di mesa, paso e ta siña bo kon pa bo ta bòltu di un kòmbersashon bin bèk. Ya, ya, ya. E ta un arte, e ta un arte ku sin duda hopi hende tin i hopi hende no por. Anto kasualmente si den bo trabou ta un eksigensia, hopi bia bo ta bisa kon mi ta hasi. Tin hende ku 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 lamentablemente no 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 a siña e manera kon pa dirigí su mes den públiko i e ta krea un barera ora ku bo tin ku komuniká. Lamentablemente e ta te asta ehersé influensia den hende su trabou, den hende te asta su famia, den su tin den nos grupo di amigunan semper tin un hende ku ta komuniká ménos, tin biaha si tin foral e hendenan yòn. No solamente hende yòn, pero hende di edat tambe nan ta pone un nòmber di kariño p'e pasobra ta mas keto ku tur e otronan. Sí. I hopi biaha tur hende ku tin masha hopi konosementu i kisas te hasta tópikonan interesante, pero e no tin e abilidat di komuniká. Anto e komunikashon no ta solamente, komunikashon ta un arte, pero no ta solamente komuniká pa komuniká. Correcto. E mensahe mester yega. Nos a bai hasi un pausa pa algun anuncio di importancia y ora cu nos bini bek, laga nos papia un tiki di esey, e arte di comunica, pasobra hopi bia nos a papia, papia, papia sin bisa nada. Cosnan cu hopi bia nos ta, nos ta, nos ta, con ta bisa, nos ta buk esey riba e politiconan hopi bia. Ku ku bo ta hasi un pregunta i e persona ta papia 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 i na final bo a keda sin respuesta. E no a duna bo kontesta ku bo ta Anto bo ta bisa e hombre no sa papia pasobra mi a puntra un kos i e no kontesta mi. E sa papia masha bon tantu asina ku e no kontesta bo. Anto depende esei ta e prinsipio di e klas di awa ta mital bashí òf mital yen no. Nos a hasi algun nos a ban pa algun mensahe i djis nos a bèk. Na Aqualectra nos a tuma tempu pa sirbi bo ora ku mas ta kumini bo. Yama nos sentro di kliente na telefon sero ocho shen, sero un tres sinku di djaluna pa djabièrnè for di shetor di mente te ku shetor djanochi pa tur nos servisionan òf pa traha un sita. Si bo ke traha sita pa djasabra tambe por awor. Bo por skohe pa traha bo sita riba aqualectra punto com i probechá mesora pone bo dokumentonan aserka pa bo bishita serka nos bai mas fásil. Sí, Aqualectra su sentro di kliente awor ta kla pa sirbi bo na e momento ku bo ta kumbiní abo. Tempunan a kambia i huntu ku nan nos kostumber i tradishonnan. Agensia Funeraria El Señorial ta pone na bo disposishon e manera mas safe i konfortabel pa dispidí bo difuntu den kompania di bo sernan kerí, amigunan i konosir. Nos drive-thru ta permití un bishita oportuno pa kondoler e famia, wardando distansia sosial di akuerdo ku e normanan di Covid diesnuebe. Sin baha fui bo auto bo ta duna e último ayó i famia ta apresiá bo bishita di kondolensia den tur komodidat i siguridat. Agensia Funeraria El Señorial, profesionalismo, siguridat i rèspèt. Bo mester prek i bo ke evitá di sali kas? No preokupá! Lap de Met tin e solushon pa bo. Traha un sita awe mes! WhatsApp Lap de Met na 670 52 21, yama nos na 736 10 30 òf email nos na info at lapdemet dot org i nos ta bin prek bo te na bo kas. Si bo no por yega serka Lapdemet, Lapdemet ta yega serka bo. Na Aqualectra nos a tuma tempu pa sirbi bo ora ku mas ta kumini bo. Yama nos sentro di kliente na telefon sero ocho shen, sero un tres sinku di djaluna pa djabièrnè for di shetor di mente te ku shetor djanochi pa tur nos servisionan òf pa traha un sita. Si bo ke traha sita pa djasabra, tambe por awor. Bo por skohe pa traha bo sita riba aqualectra punto com i probechá mesora pone bo dokumentonan aserka pa bo bishita serka nos bai mas fásil. Sí, Aqualectra su sentro di kliente awor ta kla pa sirbi bo na e momento ku bo ta kumbiní abo. Shona y nos ta bek na nomber di Aba shete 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 aya na Helming Wheels Boulevard. Corda cu nos tin awor aki un special di Beton Molen. Nos tin un cantidad cu a yega na un prijs special. Nan tabata pa 4500 florin, awor bo ta hañele pa solamente 3800 florin. E ta pa e siman aki so ke men hasi lihe pa bo logra si acaso bo tin bo ta traha den bou, bo tin construccion, bo ta of simplemente bo tin e necesidad di un Beton Molen. Awor aki ta e momento pa bo yega na dje. Aba shete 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 ademas tin un kantidat di mosaiko, porcelanato, tur sorto di tegels, nos tin terrakota i e klenkunan ku nos mes ta traha ku diseño, ku dibuhonan masha bunita mes. Nos tin ademas pego, nos tin sement, nos tin tur material ku bo por tin mester. Si bo ta bai traha bo kas, si bo ta planeando di konstrui bo kas, bo tin ku hasi nos un bishita i wak kuantu kos Bunita tin den e showroom aya na Aba shete shete shete. Na nomber di Agencia Funeraria El Señorial. El Señorial ta un organisacion cu pa hopi aña a sa di duna servicio den e momentonan dificil cu ta e despedida di un ser keri. Ta p'esey den e tantisimo aña di trabou nos a acumula un experiencia grandi cu nos ta convertiele den loke nos ta yama profesionalismo pa duna bo e servicio. Y nos filosofia di trabou ta semper marká pa e palabra rèspèt. Rèspèt pa ku e difunto su memoria, rèspèt pa ku e famia, rèspèt pa ku e bishitantenan i rèspèt pa ku e reglanan. Pasobra ta p'esei nos a diseñá Drive-thru ku ta a ser diseñá spesialmente pa e temporada di Covid pa nos duna kumplimentu na e restrikshonnan di gobièrnu pa loke ta trata aglomerashon etcetera i nos tin ademas e posibilidat di duna bo e servisio ku konfòrt ku komodidat ku den airco e famia ta konfortabel e bishitante no tin riesgo di kontagio i tur esei ta forma parti di nos filosofia di trabou. Hasi nos un bishita na Agencia Funeraria El Señorial y regla bo cosnan na tempo, pasobra e momento final tin biaha ta yega repentinamente sin cu bo no tin nada regla. Agencia Funeraria El Señorial, profesionalismo y respet. Y na nomber tambe di Labdemed Laboratorio de Medicos, semper nos ta pone nos dilanti e palabra confiabilidad, paso e trabou di laboratorio ta algo sumamente importante den e cadena di cuido. Hopi bia ta e promé step, e promé promé loket ku bo tin ku pasa ta e laboratorio pa evaluá e estado, pa e dòkter por traha un diagnóstiko i pa bo mes sa kon bo estado di salud ta. I ta p'esei e resultado mester ta konfiabel. Einan nos ta. Einan Labdemed ta un organisashon ku un kantidat di profeshonalnan na bo disposishon i den e tempunan aktual di Covid nos a fleksibilisá e manera di duna servisio Hasiendo e servisio mas dinámiko i mas efisiente den e sentido ku si bo no por yega seka nos, Labdemed ta yega seka bo. Ta p'esei bosan ta mira awendia un flota grandi di autonan di Labdemed rònt Kòrsou dunando servisio te den bo porta di kas. Labdemed Laboratorio de Médicos y na nomber tambe di Bon Bini Supermarket. Nos carninan corá bunita, nos fruta fresco y berdura, e variedad grandi tur ta forma parti di loke nos ta yama servicio. Pero e parti mas dushi ta esey, e servicio pa e cliente, pa bo haci compras den un ambiente great manera bo ta na cas. Ta p'esey nos a invita bo pa haci bo compras den e ambiente dushi, teniendo cuenta cu tur e protocolnan di Covid 19 manera semper, pero den un ambiente great pa bo haci bo compras. Na Bon Bini pasobra Bon Bini ta bo cas. Bon Bini ta bo cas. Nos a continua cu mas. Nos invitado, señora Maureen da Costa Gomez, e ta presidente di Club Avanza Arts Oratoria di Toastmasters y nos ta conversando di e e e bentaha di bo pertenece na un organisacion cu ta duna bo asina tanto herment pa bo haci uso di nan den e momentonan di necesidad den bo trabou, den bo bida diario y pa cualkier ocasion. Si nos ta bisa, señora Maureen, por ehempel, pa un televidente cu ta bisa atrobe manera nos a tabata papiando den e segmento anterior, pakico? Ki ki ta e posibel escenario caminda un hende por haci uso di e hermentnan cu e ta haña den den un club di Toastmasters? Ya, mi ta bay laga nos bisa un persona profesional. Por ta e hende ey tin un trabou di hopi peso. Pero abo komo Toastmaster ta sinta wak e hasi un presentashon, bo ta weta sierto kosnan na dje ta bisa no, esnan no, no, e tin ku tene kuenta ku tal. Awor no ta tur hende ta habrí pa evaluashon tampoko. Pero si bo tin, si bo ta un persona asina enton bo tin ku hasi presentashon regular, Toastmaster ta yuda bo. Pasobra e ta dependé ki direkshon bo ke bai. Lokual ku Toastmaster a diseñá. Tin djesun trayekto ku bo por skohe, bo ta hasi un kuestionèr, anto a base di loke ku bo a skohe, ta esaki ta mi preferensianan, e sistema ta bin bèk, e ta rekomendá bo awèl por ta effective coaching òf presentation mastery, laga mi usa esei mas lié awor aki. E persona ei e tin ku tene kuenta Kiko ta e presentashonnan ke ta bay hasi? Tin puntonan ku bo tin ku tene kuenta ku nan den dje. Anto ora bo ta den un club di Toastmaster bo ta traha den e trayekto ei. Anto segun ku bo ta pasa den e proyektonan e ta duna bo sierto puntonan ku bo tin ku tene kuenta kuné. Por ehèmpel mi ta mira hopi hende ta hasi un presentashon nan tin un pantaya ku e presentashon ariba nan ta kana krus'é. Nan pasa su dilanti bay bin òf nan ta para un kaminda. Ku nan mester stroba e proyekshon. Nan ta stroba e proyekshon i tin ora Públiko ta keda tras di nan lomba, anto nan ta pará nèt den e bista dje públiko, ke mende e públiko ta pèrdè e presentashon. Anto esei ta pone ku hendenan su interes ta bai kita fe bo. Ke mende ta detayesnan ku hopi ben hopi hende no ta para ketu na dje. Pero abo komo Toastmaster ta mir'é. Awor si ta un hende ku bo por tin un tiki konfiansa di kuné, bo ta bis'é bo sa tene kuenta ku tal kos. Señora Maureen a habri mi kuriosidat pasobra Ki ta pasa? En berdad, mirando tur loke señora Maurin ta bisa, hopi biaha awendia bo ta tende un hende masha experto cu ta bin duna un presentacion. Anto nan ta bin cu yen di aparato, yen di kico, nan ta pidi yen di screen cu cu beamer, cu kico, anto nan ta bin cu un powerpoint o mi no sa cuanto mas formato tin awendia. Anto nan ta bin gewoon lesa e e e e tur e e e kon ta bisa kada kada pagina kada page ku tin di e di e presentashon riba e powerpoint anto e konferensia ta bira un lesamento di loke tin riba pantaya anto ami no ta mira un ekspertisio un un paso ami tambe si mi ta haña un powerpoint mi por duna awendia E historia di di Toastmasters e ora ei sin cu nunca mi no bay un reunion pasobra mi ta lesa e manera boso a sa el a wordo funda ento mi ta lesando cu anto mi no e ta e ta mi ta den e caminda corecto of of ta mi idea cu un hende cu esey ta un instrumento di apoyo pa loke bo ta bay bisa pero e discurso mester sali fo'i bo mes. Tin diferente cos locual cu meneer ta bisa meneer tin razon. Pasobra e idea no ta pa bo bini ku tur kos pone riba e pantaya. Manera nan ta bisa bullets. E ta un guia segun ku bo ta kana den e presentashon, bo mester konosé bo material, anto bo ta tres'é dilanti si ku e personanan. Paso sigu si bo ta hasi asina, bo ta pone tur kos riba e pantaya, mi ta sinta ku mi kamera, mi ta saka potret. Ma bai kas kuné. Des i nan ta bisa bo tambe, bo tin ku tene kuenta ora bo ta papia ku hende. Si bo papia dos ora largu, un ora e hende ta skucha bo. Si e bira muchu largu, despues e hende ta skucha bo mas. Sala ta bira ruimurig. E hendenan ta kuminsá papia entre nan. Tin ta lanta bai baño, bo ta papiando. Hende ta kana pasa dilanti dje presentashon bai biento, abo ta lesa ketu. Otro un kos, Mi ta traha un presentashon di PowerPoint, e personanan ku ta sintá n'e tres promé reinan por wak kiko tin riba. Pero e ta asina chikitu ku hendenan mas patras den sala no ta mir'é. Ke men di tipo e kolónan ku bo ta usa, bo tin ku tene kuenta ki sorti koló bo ta usa tambe pa proyektá mas mihó. Tin ora tin presentashon masha bunita di PowerPoint, koló bèrdè, koló, pero bo tin ku wak kua di nan ta adekuado pa e lokual ku bo ta presentá. I men ta detayesnan chikito o si bo haña un hende ke no ta para ketu na detayes, entonces no ta un toastmaster, enta repará e tipo e kosnan. Ya, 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 ya. E kalidat tambe, no? Tin biaha e kalidat, nan ta pone potret, anto e ta pasando ke ta, bon, tin un potret, mi no sa si bo san ta mira e bon, e ta, e ta bon? Si bo menos sa ku ta bon, pakiko bo a pone? I hopi be bo tin ku evitá di pone tipo e kosnan ei, pasobra e hende ta bai, su interes ta bai mas na e potret, Ke ta bai na lokual ku abo ta bezig kuné. Ke men di tur eseinan ta kosnan ku bo tin ku tene kuenta kuné òf kos ku ta move riba e pantaya ta distraí hende fuer di lokual ku abo ta presentá ku ta e kos importante tambe. Mester tin e atenshon di públiko semper tene kon e ta e ta boso ta duna e instrumentonan tambe pa un konferensista por tin e públiko den atenshon? Sí, pasobra eseinan Tur eseinan ta detayesnan ku bo ta haña den e proyektonan. Kiko bo tin ku hasi ora bo ta hasi, por ehèmpel, un diskurso? Kon bo ta habri e diskurso? Hopi hende tin e abilidat ku nan ta kuminsá ku un apertura ku ta gara e públiko mesora. No ta tur hende tine. Tin hende por ta no tine na e apertura, pero e sistema ku nan ta hinka nan diskurso den otro e ta kana asina bunita ku e públiko ta kema nan i ta keda kologá na su lep. Pasobra e ke sa kiko mas e ta bin kuné. Pasobra n'e manera ku e hende ta tres'é e ta trèk su públiko. Lenguahe di kurpa tambe ta importante. Bo tin ku tene kuenta kiko bo ta hasi, kon bo ta bisti ora bo ta bai presentá. Kimen di tur eseinan ta kosnan ku bo ta haña den e diferente proyektonan. Depende kua di e trayektonan anto bo tin ku bo a skohe. Ya, señora a menshoná un kos importante, vestuario. Tin bia bo ta bai un konferensia, hende ta bistí kon ku ta, hende ta, otro kos ku tin hende ku kisas, bon, semper antes e kostumber bieu tabata un papel, sea un map, un libro, un buki, loke sea. Despues a bin asunto di tablet, anto kada bia e kos a bira mas moderno. Anto owendia bo ta bai un konferensia, anto bo ta haña bo ku un persona ku un telefon selular den su man. Si, anto mi wak, si, anto nan ta mira den e telefon pa por sigui papia. Anto e ta algo ku ta iritante pa e oudiensia, no? Pasobra kada bia bo ta bai riba e telefon. Ora un rato si, aha, anto ta sigui, e ta e ta algo ku ami ta haña ku tur eseinan ta kosnan ku si bo ta pretendé di bisa ku bo ta un konferensista òf si bo ta haña bo den e oportunidat ku mester tira un speech, bo mester sa presis di kiko bo ta bai papia i bo mester prepará i si bo no tin tempu lamentablemente esei ta Kon ta bisa crónica de un fracaso anunciá, paso e bo sa cu e cos no ta bay ta bon. Nos a papia ora ayi, señora Maureen, di e hende, loke nos a keda pendiente den e prome segmento, di ora cu hende ta papia, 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 pero e mensahe no ta yega. No ta yega, no. E ta papia, pero e no ta comunica. Ke men comunica den sentido di gara e persona ke ta mandando e mensahe p'e. Pasobra na e manera ke ta manda e mensahe e hende no ta kapta e lokual ke ke trese, e esensia di su mensahe. Tin hende ta skucha, pero tin hende ta bisa, Bo ya, pero e bisa mi hopi kos. Ta tal kos mi a komprondé i na e momento ku bo a haña e hendenan ta kòmbersá tambe bo ta ripar'é. Tin hende ku ta keda einan ku e persona, pero poisé bo ta haña un gran parti ta bisa, No, ami a tende el a bisa tal i tal i tal kos, sobrá. a bai perdí, paso e no a logra gara su audiencia. I ta p'esei nan ta bisa bo tambe, si bo haña un invitashon pa bo ta un keynote speaker, tin preguntanan, esei tambe bo bo ta siña, tin preguntanan ku bo tin ku hasi. Ken ta e hendenan ku mi por ferwagt na e presentashon ei, na e aktividat ku tin? Hende di ki edat mi por ferwagt? Anto e ora ei bo a base di esei bo ta prepará bo presentashon. Ya, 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 ya. E ta mas efisiente un diskurso lesá òf un diskurso fo'i kabes pa efekto di e mensahe? Pasobra tin hende ku kisas no tin e kapasidat di kòrda tur loke nan tin ku bisa. Anto nan tin un, sea un papel òf nan tin e mesun powerpoint òf loke sea i nan ta apoyá riba esei, pero nan ta papia di nan mes. Awo tin hende ku ta lesa un speech i kisas nan no tin, nan ta masha bon den papia pero lesa no masha bon. Anto e tin e posibilidat ku e por krea un un kos ta keda laf, hendenan ta kansa di tende lesamentu. E ta no ta laga bisa prohibí pa bo lesa un diskurso. Pero pa bo mes bo por hasi un tèst. Mi lesa e diskurso, mi ta grab'é. Mi sa kiko mi ke bisa, mi no ta lesa e diskurso, mi ta papia. Anto ora bo ta skucha bo mes ku bo ta ripará na e momento ku bo ta presentá, bo ta papia e lokual ku bo ke bisa, e ta kana. Siendo ora ku bo ta lesa, tin ora e papel ta juist troba bo. Pasobra bo bo sa ki bo pone riba papel, anto bo ke laga esei afó, anto bo tin ku keda tene kuenta ku bo papel. P'esei nan ta bisa hopi be tambe, e ta konsehabel si te na ora ku bo tin mester di algu pa bo tene e draad, pone un par, nan ta bisa par di bullets riba un papel, bo ta pone einan. Tin ora bo tin ku hasi un diskurso di aseptashon. Bo no por ferwagt ku hende ei ta hasi e diskurso di aseptashon ei ful fe su kabes. Anto hopi be e tipo di presentashonnan bo tin ku bai na bo papel pero bo tin ku traine skucha bo mes anto ora bo sinti ke ta kana vlòt manera bo ke bo ta bai present'é. Pasobra tin hende ta presentá diskurso ku nan tin riba papel pero masha bunita mes. Tin tin training pa prepara un diskurso tambe si bo tin ku skibié masha bon skibí pero tin hende tin un manera pa hende nan siña kon pa skibi un diskurso. Sí, bo por, por ehèmpel, bo tin bo mèntor. Anto bo mèntor ta guia bo riba esei, pasobra bo ta hopi be e mèntornan ta purba kurashá e miembro pa e mes skibi su diskurso, wak e, anto despues e mèntor ta bin huntu kuné, anto e hende ei ta train e diskurso, por ehèmpel. Anto e mèntor ta kuminsá, nos ta bisa piki pieu. Mihó aki bo hasi tal, anto akinan bo a bisa tal, pero bo a keda pará stokstijf. Move un tiki, move bo mannan, wak bo oudiensia. Tin hende ta bisa, mi be wak e oudiensia mi ta pèrdè draad. Nos ta siña hendenan wak over di nan kabes òf tin un hende den e sala ei ku semper kisas bo por bai na dje, pasobra por ta bo a bin ku un persona anto bo ta bai na e hende ei. Anto e momento ku bo haña kontakto visual ku e persona bo ta sinti ku bo ta relahá. Bo ta sigui bai. Esei tambe por yuda bo. Pasobra ta hopi pida pida kos tin ku por ser un hende ta konseha bo, bo sa ami tal kos ta funshoná pa mi. E ta bisa bo tres kos, bo ta bai tèst nan. Un dje kosnan kisas ta sirbi pa bo tambe, abo ta bai hasié di bo. Anto e siguiente bes ku bo ta bai hasi un presentashon, bo ta usa esei tambe. Tin biaha den e oudiensia bo ta haña bo ku hende ferfelu, hende ku ta stroba bo. Bo ta papia loke nos ta yama un style di boycott, no kisa den un manera direct, pero e ta tog stroba e kos. Tambe tin manera pa sali for dje? Sí, paso tin tin dje trayektonan ta siña bo kon pa bo atendé ku un oudiensia difikultoso. Ok. Anto si bo si bo ke bo por buska gewoon riba www.toastmasters punt org. Bo ta bisa kiko bo ke buska of tin ora ami por ta ni drenta mi ta drenta toastmaster org ainda mi ta bai riba google mi ta bisa disruptive audience wak kiko ta duna bo bo por haña hopi informashon ku for di esei mes bo ta kue e informashon ku nan ta duna bo kombine ku loke ku bo tin kaba por ta den toastmaster anto bo ta sigui kana kuné pasobra nan ta duna bo presis ta tin Un di e trainingnan ku nos ta usa tambe pa direktiva, den nan ta tin dokumentashonnan ku ta bisa bo presis kon pa bo atendé ku e persona den oudiensia ku ta keda papia papia, e ke keda informá kos. E ta bira papia e banda of e ta bin bek kada bes e kabo ora ku bo ke sigui e ta bini bolbe stroba bo anto nan ta mustra bo presis kon pa bo deal ku e tipo e personanan. Ok, ok, ok. Pasobra manera un hende asina nan ta bisa bo ta yega un momento ku por ehèmpel bo tin ku formulá un pregunta anto bo ta bisa e tal hende bo ta keda kontestá mi tal kos anto bo ta pone e einan ku e pregunta anto e laga e papia tin ta keda ketu e ora ei Pero tin di nan ta sorprendé bo, nan ta bai riba e kos i di sey, ok, danki pa bo punto di bista. E ta sintié bon pasobra a skuch'é. Sí, sí, sí. Wak, tin biaha un polémika te hasta ta hasi e reunion mas interesante. Dependé si ta mantené e normanan di rèspèt, e normanan di, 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 di kortesia, di, di, pasobra hopi biaha tin hende ku, ku ta, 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 kos ta sali for i man. Pero hopi biaha e kos ta bira hot. Tin biaha e kos ta djis pa pret. Tin hende ku pa un motibu nan gusta destaká ku ta nan ta òf e rivalidat ku por surgi. Por ehèmpel si tin algun ingrediente polítiko òf komersial, un kompetensia, un konkurensia. Semper tin hende ku ta purba di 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 lusi, di bria, pero di un manera negativo. Na lugá di hasi algu positivo pa nan destaká, nan ta purba di daña e loke e speaker ta ta hasiendo. Anto e kosnan ei bo mester siña kon pa sali for di e problema, pasobra bo bo ta frustra, bo ta pèrdè tur bo input ku bo a keda prepará henter un konferensia, un kos i ora ku bo ta haña bo hende por por daña bo trabou. Si bo no sa kon pa sali for dje. Anto, ya, lamentablemente tin hende ku ta hasié fásil. Abo ta sali for dje kinan. Tambe tin, no? Sí, sí, sí. E ta dependé, no? Sí. Kada hende ta deal ku e kosnan na un manera. Pero si ègt nada, nada, nada otro no ta bai, bo tin ku bisa, ya, sòri, mi ta kere lo bo tin ku bandoná sala, mi ta gradisí bo pa bo input, pero nos tin ku sigui. Sí. Sí, sí. Ya, Si bo no ta sali, tambe ta bai. Sí. Awor si ta den un conferencia un como ta, bon ke sa kende ta moe. Sí, sí, pero bo a paga pa mi ta den conferencia, pero bo no a paga pa bo papia. Correcto, correcto. Ni pa stroba. Sí. Sí, ami tin un amigo cu ta bisa, abo tin cu, abo tin cu bai, pasobra bo tin cu bai, pero si, si bo no ta bai, ami ta bai. Dor cu ami no bai, ta bo tin cu bai. Un cosa asina ta bisa. Sí. Señora Maureen, otro di e aspectonan importante den Toastmasters ta liderazgo. E ta algo cu ami a papia masha hopi biaha den masha hopi programa. Ami ta sinti cu na Corsou nos tin falta di formacion di lidernan y muy especialmente den e hubentud. Un pregunta ku a mi a yega di tende pregunta aki for di tempu ku mi tabata mucha, mi ta hasiel na señora Maureen, wak for di ki punto Toastmaster ta mira esei? Un lider nase o se hasi? Asina ki bo a keda. Mi tin usa ami komo ehèmpel. Ok. M'a drenta Toastmaster. Promé ke esei mi tabata sigur seis aña den komishon di mayor na skol di mi muchanan. Mi ta traha sekretaria. Hopi mi a traha trabou di sekretaria den komishon, mi ta gusta hasi e trabou, mi ta prepará tur kos, mi ta duna mi presidente, paso Maureen no ta sali dilanti si papia. Bo tin trabou pa hasi, mi ta hasi tur pa bo. M'a tende di Toastmaster, esun ku ta mi mentor ta na, mi ta traha na Madruenco Hills Bank. Mi mentor ta trae nan, el a invitá mi pa bini, m'a bai wak mi dia. E kos ku m'a gusta tabata un foyeto ku m'a mira ku ta bisa ku despues di un par di tempu e barbulètanan ku ta bula ei, bo ta pone nan bula den formashon. Mi di, ha, ya! Great! Kos ki mi tin mester, kos ki mi tin mester. Ai, ora m'a sinta m'a studia, m'a wak e foyeto, mi di un aña mes ta sufisiente, mi ta kere mi por pone nan bula den formashon, mi ta kla. M'a drenta 2002. Mi tei ainda na 2021. Hopi great. Ami no a mira mi komo un lider. Mi no a mira, mi no a mira mi nunka komo un lider. Pero ora m'a drenta mi ta tin mi mentor original, anto na kaminda m'a bin haña mi ku diripiente ku kuater mentor. Paso kada un a mira algu den mi. Anto nan a papia, anto nan a kuminsá kurashá mi. Pa mi move i subi un trapi. M'a bai e tempu ei despues di hopi kurashamentu, sí, mi tin ku bisa, m'a bai komo area governor. Trahando den esei bo ta kuminsá haña bista, bo ta mira tur e kosnan. M'a tuma e kurashi despues pa m'a bai division governor, ku ta loke ku nos tin awe division director pa e pa Kòrsou e tempu ei nos ta tin diferente isla ku ta kai huntu ku nos, ke men nos ta tin Sint Maarten, nos ta tin Barbados, tur e diferente di e islanan den Karibe ke tabata kai seka nos. Pero Nunka mi mes no a pensa ku lo m'a yega einan. Pero kiko ta e kos? Den Toastmaster bo ta haña hende ku ta kurashá bo asina tantu i nan a siña mi e kosnan ku mi ta tin ku hasi tambe. So mi di ku nan, mi mi por bai ku e pasobra mi konosé kon nan mi no sa. Nan di ku mi esei ta problema, ta p'esei nos t'ei. Anto en bèrdat mi tin ku bisa mi a siña masha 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 hopi mes. Anto mi ta bisa e parti di liderazgo hopi bia bo mes no ta mir'é den bo. Awor komo un lider hopi bia ora bo ta den Toastmaster kaba bo ta mira miembronan nobo ta drenta, anto bo ta rekonosé sierto abilidatnan na e miembro i bisa ey e miembro aki mi por puntr'é ke ke hasi tal kos. Pero nos ta kurashá tur hende si maske ta un be bai drenta direktiva den diferente puesto. Pero hopi bia bo ta mira miembronan anto e mi ta bisa ora mi hasi mi mira awor aki ku diferente miembro ku ami a enkurashá ku en bèrdat ta sigui kana mi ta imaginá mi ku ta esei nan a mira den mi. Pero e kos ku ta hopi bia bo ta haña tin hende nan tin e abilidat di liderazgo pero hopi bia krítika ta kibra hende. Anto nan ta bisa no. Mi no tin mester dje esei si mi ta dispuesto si pa purba e parti di liderazgo, mi sa ku mi por hasi tal kos, pero bo ta haña hopi be e kritikanan ku ta bin ta demotivá e hende e ta laga para. Ya, ya. Ta p'esei tin un, ami ta kere ku tin un un kombinashon di faktor, por ehèmpel mi ta haña masha interesante e e e asuntu di liderazgo i komunikashon huntu, pasobra tin hende ku tin e potensial di un lider, Pero e no tin e abilidad di comunica. Correcto. Anto eynan e potencial ta keda paden Paden. y bo no sa con pa explote, no sa pa saca probecho fo'i dje. Tin biaha cu tin hende cu tin e abilidad di comunica pero nan no tin e personalidad di di forsa pa bira un lider. Lider. Nan por bisa e cosnan pero nan no tin e e e forsa pa ehecuta. Correcto. Anto si bo ta haña un organisacion manera esaki cu por duna bo E yabi pa kombiná tur dos, e ta tremendamente bon. Ami ta kere ku na Kòrsou nos tin ku estimulá un tiki mas, pasobra organisashonnan tin hopi, pero mi no sa unda e kos ta, ami ta sinti falta di mas presensia di nos hóbennan. Mi ta kere ku inkluso ántes ami tabata risibí masha hopi hende hóben den mi programa. Kada hóben ku tabata yama mi, mi tabata risibiel ku mil amor. Muchanan di universidat ku tabata kabando un karera, di diferente di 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 Leo Club, di Lions, di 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 tur e organisashonnan hubenil. Mi no sa ke ultimamente ta pasando ku nos hóbennan ta mane ketu, nos no ta mira e e presensia di, sí, tin músika, e bandanan, tur eseinan ta hubenil, ma masha great, pero nos pais mester di algu mas, di e e simianan ku kuminsá floresé for di for di yòn pa pa nos por tin e generashonnan di relevo den sierto aspektonan di nos komunidat. Ta p'esei Nos tin hende den posicionnan vitalicio y tin hende cu ta ke hasta te ke baha pero nan no ta haña e hendenan cu e curashi suficiente pa sostene un organisacion. Anto pa amor pa e organisacion hendenan ta bisa bo sa mi tin miedo di entrega e cos aki pa mi no mira ke despues dos aña e cos aki ta disparce. Anto esey mi ta kere cu ta den e falta di liderazgo cu nos tin den e sector di nos hubentud. Nos tin hopi lidernan. I te hasta den politica, bo por ta masha popular, bo por tin masha hopi voto, pero no ta tur politico ta un bon lider si. Te hasta m'a yega di mira lider politico di partido cu no ta un lider. Yama presidente di partido yamando na un canal di television pa paso bisa lider papia pasobra e homber ta mucho keto. Anto e cosnan ei sa cosnan cu ta pasa tur dia. Anto lamentablemente. Nos no tin hopi oportunidat pa e formashon komo liderazgo, salvo ku no ta un, por ehèmpel, un organisashon polítiko ku ta krea su mesun lidernan, etsetera, etsetera, pero esei ta adoktriná òf indoktriná a base di e filosofia di organisashon ku ta duna e ku tin un meta pa bira mi polítiko di mi partido, pero si nos tin organisashonnan Habrí kaminda bo por siña e abilidatnan aki masha great. Señora Maureen, un mensahe pa nos konkluí nos kombersashon. La mi pone asina aki, si bo ta sinti ku abo tambe por kontribuí, manera manera a bisa, na forma nos lidernan i e parti di komunikashon, mi ta invitá bo join un club di Toastmaster djis bai orientá. Kuminsá nan bai orientá, wak kiko Toastmaster tin pa ofresé bo, pasobra kere mi ku lo bo deskubrí hopi den Toastmaster. No ta simplemente papia, hasi tarea, direktiva. E tin muchu mas tantu ku esei pasobra e parti soshal tambe ta bin hopi dilanti den Toastmaster. Pasobra tin hende ku tin hopi aña di amistat ku otro dor di Toastmaster. Great. Great. Señora Maureen, masha danki pa e presencia den nos programa. A mi gusta masha hopi mes e tipo di programa aki caminda nos ta nos ta duna e oportunidad den nos comunidad pa nos tur participa di e tipo di organisacionnan aki cu ta necesario pa un sociedad, pero a la vez ta duna bo tambe instrumentonan pa abo como hende por profila mas miho den e pais caminda nos ta biba. Un danki na bosnan tambe, un danki na señora Maureen pa su presencia. Danki na meneer pa duna nos e oportunidad aki. Cu mil amor, un placer, un placer. Na bosnan danki p'e sintonia y te na nos proximo programa pa nos topa y bisa otro. Bon nochi Corsou, feliz anochi.